Sandal ka lang ha. O, ari o. Gintagaan ka na balot, may 200 ka pa. 400 tare. Congratulations. Okay, number 1, number 2, number 2 ka, madam. Number 1 si Joy. Nga nung naglinya man noon sa mag-flag ceremony. Lord, ilang taon nang kumakanta? -1. Karon ra gyud, okay. Ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko na bumitaw. Isa pa, for number 1. Alam mo nang gagawin, ganun kataas ha? Music for number 1. Thank you so much. Music for number 2. Ulit nga. Parang kulang yung 200 doon. Diba? Isa pa, isa pa, isa pa. Ate, ang galing mo. Okay. Trouble, trouble, trouble. Wala pa. Mag-music tayo. Easy lang. Music. Here we go. Come on. Trouble, trouble, trouble. Okay na. 1, 2, 3, here we go. Dap dap dum dum dap dap dum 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 dap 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 ding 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 ding